Jenny Ogwen ydw I, a dyma beth dwi'n wisgo heddi. Wel, heddi dwi'n gwisgo gwisg llwyd golau. Mae'r siaced yn llac ac yn rhwydd i wisgo, a mae elastic rownd wast y trowsus sydd hefyd yn rhwydd i wisgo, so mae dyn yn gallu anadlu. Ac wrth gwrs mae'r wisg yma yn gallu troi i wahanol lefydd dwi'n mynd i. Os dwi'n mynd i briodas, allai wisgo gyda hat neu fascinator, mae'n llwyd golau da fi, neu os dwi'n mynd i rhywbeth gyda'r nos, allai roi rhyw dipyn bach o glits rownd yng ngwddwg, a allai fynd mas gyda'r nos, a sgidiau tym bach o bling arnyn nhw. Felly bydd hon yn wardrobe da fi am spel, a mae'n dod mas, a maen nhw eisiau gweud, mae yn yr outfit na to. Wel, dwi wedi bod yn gweithio yn y cyfryngau ers dros 40 o flynyddau, sy'n amser hir a gweud y gwir, yn dechrau wneud Siôn a Sian flynyddau nôl yn y 70au, wedi wneud rhaglenni plant, wedyn nes i mlaen i fod yn gyflwynraig ar HTV Wales, ac yn ola gorffen yn S4C yn cyflwyno'r tywydd. Mae yna fag bach da fi gyda Tom a fi arno. Tom Jones. Cyn i wallta fy'n y wyn a gweud y gwir, a ni hefyd a gweud. Mynd nôl yn canol y 70au, dechrau'r 80au. A wedd e mewn cyngerdd yn Castell Caerdydd. A ces i'n lun wedi dynnu'r ag a nath Rodri'r mab wneud y bag bach i ni fi gyn Ania Heinmarsh. A fe'n rhywbeth dwi'n cadw wastad.